ormila afod no saho nyamak nday tam hono tende fo benge ramu afod no saho jonnon or yi andone ko émission e mbiyan bo pare xaref ke andone to ne wegit ka kam ke andone kam ngeen tan kam ke no kam fok kam xarit ke andone a an ayamu no ñew ne tam acci ñi andone yamu laqo haytam amado ñofo xaref ke wegit ka émission ne Thior Production TV e na xarañum bug ciosan calen musuke ndax vidéo ke no nga ataden par rapport refe batari mais Thior Production a geno ha geno a laltid i ciosan ne serera jegna bugna mo i ciosan ne wini bugna njab kanu ten volu cerer te refi njom ne injegna to def culture in nati fi togna fak fa fi de fak roga fi koy ingar xayna émission fi anone le grand champion inu hanonde wecit kan adna carrièreum xaref ka anone te wecit ka isogo ngatu atun ten def mbekta ndon aha bato siyaare a fop simna Thior feke way tamit mo simnam kontaan rek émission feke moom jege naate a felteer na xeeñ keke moom ka miñ ina mbugare da xay roga dogalu kontaan na trop gidma fop we na saate fe o layanga affaire yaamu rek fop ay yodo kontaan na daal ino daal xeeñ ina may bo yokke say mbaagiranol lay ha gidma xaritum ke we anduna e ndam rek to mbaase parce que kina na refa fo kiin ñowa foten an ke tereer na fa o ret betelal ta ci jo o waas mais xarit ke ndam to mbaase surtout ma Paul moom jegi mi ndabdu o xaaga Paul Diouf to ko Bakar mi daal a gen Fadiouth xaaga daal fop yaamu ref a ga'angaam ne sax a fuuda xam ya xaaga daal Paul daal moom jegi mi ndabdu pa fay neen o teem ten moƴu buga moƴa xam o bug saxe Pape mi daal jegi mi ngi pa fay xo gen Dakar parcelle a genu wax dëgg fa yàlla kontaanam jegi mi deno weke tamit fogum weke ndefna me mbaase ben yoon wo ndam to mbaaseer fogame jega xarit fa genna mitne sangako to ko Lamine Sarr xaaga jeje ano ta xamo bi o xeke o teem ramu ten ano te ga comme ne xeke rime Lamine Sarr in foten mo ndoxu njom fu deedo manga najo to continue mbaxtana in foten no mbondo xu neke njongi len ko ma xatuma dina garo fani da bugim sax te ande tigna do ma xami confi ko mo xeke rime fa pede ga sem xerefna semrum neke ten re u premier jekes indi ki fa fede te ref ndey juma ten rimu korno xeke fa fere ta xeli kale comme ten ref premier jeke ten a waru no etaramu e da comme Lamine are anga koor Lamine no itkegul kon fata ciin tino tem parce que golde aga force refatu yam peut-être premier njeke te xedi na rek bo alulit bo mano ci genu ma herim na xeke anjegra mede no bino kor fo bino te wande te lay ne garawe ci eno ten ko mare anga kor Lamine no itke gano lenga ref kami ken te nano te aramu feke naga nom to kuna saate wa ngente na de garde no fop te no te la aramu na digante fe koy tere fofu do te no texena Lamine a ñoot a jegi da xino tew na digante fe koy ten fa pa ya mu ñaku te ngara sa pa mi Ousmane Juma feke foga me ten retu agara la me wono te be nga lola to yaga mo ko murwa yaga ya mu xona lola fi mura xes xedan roga motali yene fe dal xedan roga motali yene fe yakarame encore internet ki andone awena diaspora fe asivura yakamte o tanjek u amour ndax illew giten il est temps retour fange nda koy o bugnga toro dogala ha he podker e waga itam khalakadin ndax weke amafri afang nukorin afang ansuin e honoto ndesan sidat chorin honoto xamasigay nen fop ande fo andone wax deug yalla e ciofele waga simnade no fop yakaraden arfan aswaga du nangana geno tambo na ndokum gala na tour de famille in fe ko magay defa nan tengesnya magay mbutoxtu mbit ma fop in arfan ko tamit mako gid man santan xide ya mo xonna bo arfan ko ragal yom naga wiine neke mebel jege xana neke wiine yoda bisata fi njom ne jaxaso immo mo bo nga intena gidde fadra ko ya mu fi ko ma gen wa geno wiine dal gorore o fop jaxaso ñom naga imbe cit katirande ñom naga mbagirano be cit gidma fop
gidma onde ɓe solde ngo hane na sule o haga ten war uma eto gidim Souleymane poge yaay sare fo ndokor na paale na ref imam fe groupe feke ten sosu to onde bare a sosin uten dali gidman toropi kontana jege na ay konta to onde bare fa xalat ka ba fiin aha in wo gidma waga def na maga fop i buba mom in wo simnan to mbug ute mad comme neke aha buba aha kontana ten torop machallah aha jërëjëf Ormila émission spéciale du ref fapof e xaref ke wegit ka par rapport émission ne nam ga to xaye gon ci rof wi andone am biloha e o kino kin ñakiro ka lewna mais a jega wa mbagel lay a jega kadila me mbagel lay yam ke andone te def jaar jaar fi ciofel fi andone te def fap halaka aussi na ciot production fi andone émission njom ñal nati tambale un a sutuda wino andone wina mbok ay sax ndefatina adna rien que pour lalité ciosan serer ne émission ke itam te def andone wax deug yalla e xef yan cialen mosu to abug rek wina an hile ciosan ne a wara bat ndomit kon i ngara nga bo mekero fangi xaye detit la famille xarit e yaam rofange fogame supanga men après ya ngarna hen on tfm xana ñakiro kala ka itam lam tonton mi ho gidma sate fe joka den njalla pa le aden gamni denge no tina besse afel anga den kino kino mo metege am gen na to fitege dara gidma ma den refet lo ha itam to gaiden xedana ko taxna nu ngar hay fe waral na besse ke roga yirmi na jegali mi te refna am jani mi te xatna to yegna ne itam mi o ɓen sawaram putere fapes sawarama pa yam hay kinana go fudama an kiram a fiyana xam ka andona ye sax roog soom a xoolu to kaga fop grâce à ngonum soom faga xeɗa roog yitam xeɗa no ñoowete a ñooweg na fi wiine roog a dimbale am bo waag waaw bo dam maga rek bo i ngar no ke andona ten ref xarit ke andona ye no aden meke no ka andona tam le grand champion Ama Sène il est digne le grand champion Ama Sène ndax o kiina na yona fo kiin an kireer na fo ten ɓedanin upan no ten Ama Sène a jeg honneur to a jega mujna mata Ama Sène a jega mujna mbi parcours fa heno to Yamou Sarr mais Ama Sène a genoox devant tout le monde a lay a face télévision ke andona ten ref o kiin wage lay njom toleer Yamou Sarr to kaga fop andana Sénégal laytiro no monde entier xay itam fogame Paul fen leyne tam refa andona ye o fano an mais ñakke tam ɓatno ndax paax ne doya Paul mo xaga wagimo i mbirum bo panin refe ñafa refe o ndok ngaru ko xa o leyanga ti leyame bul jënd dara ba jik dara a cange sake itam xo nemme ko xam tam nu refuma pa fay itam xarit fa pesa ref xa andona ye a dogu o xa dogu o a geno xama leyame ramu ku soxla ona na adna of leyam ba ɓeedo xama saaxo le gidmanuma paax ɓaato leya itam gidma kores gidmanuma paax koy to keke taxe o kiina jinangam teranga warano waro lalite a jinam kera a cange sake comme xa andona ye ino mbogu yaay fa a dépasser o koor footu comme mi dama madame ino ngatino fudole a damtaxamo saaxo koy a damtaxamo saaxo saax Ama Sène itam activité fina na fapes mi gidmanum ten paax a xeefa a fiyanu koy a xeefinda mi tig maaka refna mi xan ɓaatno lay a jega wa yamu reer tina teranga to a moƴ ñomat njeme sax o nemme ko ande sax ndax yamu a jega o ɓiy wala jege ɓiy ande sax na yamu nakete o ɓiyange na yamu nakete refna to xaye fokalangan simnin soom te yoɗo téléphone um a xooyam kaga soom teranga ref teranga fa andona ye a xeefa na xeef waye a jega jeg mat refna na mi to mi xogid man to ñanana a paax mete jubloox na njomum neke roga damtin ten a paax Ama Sène activité fina actif fam maaka ref to gidim tanum ten xaye a waga ɗeta ye mbir fam maaka ref nda comme jour fa i ndetna maaga ten a coɗaxamo numéro um a leyame heure nu buga xamona xooyam um fokalanga sax te o xoto téléphone um a xooyam directement to a pino kiin naga no ñufel gidma o ɗofo xayke o sembre sare gidma fop to yakara den itam a refanga leyam me ka jubu o xena ñoxo jegaloxa ten ñanana nuun xeɗa émission feke xeɗan te ref émission fa mbaax internet ke itam fata abonné na Thior Production i contane na ten a paax gidma o tane si itam Seynabou Diouf oxa mbina
gidmanuma paxuta itam fogami Lamine Sali Lamine Salifa empêchement a jegu o yenge xoytu waye a waro tew gidmanum Bakaro Ba gidmanuma paax Papa Ismaïla yin fop gidmama den o saaxo saax gidim tokores ke itam wiin faax a ndef koy wiin wa mbuga xam a ndef koy fi'ima den sax tokor den fop merum gidim Fodé yin Ibrahima fe mof ina mi fop gidmama ten Papa Tewes ke itam gidmama den a nga'angam sax a mbugda xam den fop mbuga xam kono fogole internet ke émission Njom Ñala Hengok te ɗum meke na sate fe refange ɗeti ulo ha jarane ɗetit ɗetu ha andone ten jare e fiyan émission te refo andone jefum ñufke na adna nda itam inden ko ha o fogole sereer émission Njom Ñal Thiot Production TV a fodna caméra fe ela sene fodno micro le laya o fogole a jega kana wajel ka bugena roog na motala mémorial ya Moussa a naga jeg ka a jegat mais itam ndemte ina fop i ndam ten te refa coola xe te refa tuglor xe te refa ɓambara xe yamu jeg e xeet fop mbug un fop ndam un kon ne i mbika i ɓato coɗa nuun dig jaje to leya nuun ne inchallah o kiin o kiin na passage i sañ'angan ino fop nda i mbi'it ke koy le grand champion Boubacar Anta kaddu ke te layna kam xel ke den fa yaamu xa cogoy ndeet u maag nda sutu anga rek o kiin Bouba o kiin a ref yaamu o kiin a ref ndax kaga laltu Lamine Sali dam ñaaƴo fi ke wiloxna fop émission Njom Ñala xe jokana njal a paax a paax kon o fogole ke i mbug na lay fop wagano lay nda i njoka njala Thior Production calel ke mosa a jaga njoka njal internet ke itam nenu mbugit una anda me nu njegena a 100% itam nu mbara njek ni genwal fe kon o pog no El Hadji Sene fo do micro le i cuɗa nuun koy dig daje na émission fa lakas fa champion fa lakas joka njal